Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Hello beautiful people, lelo Sunday lapa 26 magamaga mwezi umene wa October chaka chathakali chimenechi tangotsala ndi mwezi wa November kena kuti lowe December anthu aongole mafupa zochitika zichuluke komano kodi nkhani imene tabudana nawo tsiku la lero ndi nkhani yanje. Lelo mama lero Sunday ndakutengirani pa tsamba la Facebook la Kondwani Kachamba Ngwira. Nkulu amene ndithu amalemba nkhani zosiyanasiyana za ndale komanso zothandiza anthu kudziwitsa ndi zina zotero. Tikhale tikuthamanga pa tsamba limeneli la Kondwani Kachamba Ngwira kuti tiwali kuti nkulu ameneyu akulemba zotani. Takhani bombo usaiwala kupanga subscribe, like, comment komanso share chifukwa program ino timabwera ndi nkhani zosiyanasiyana. Tikhale ndithu tikuwerenga mapost osiyanasiyana amene nkulu ameneyu walemba. Takhani bombo tiwerenge post yoyamba imene wangoipanga post 56 minutes ago, ndipo post imene ikukamba kuti Kachamba nanga onse a DPP bola first deputy ndi second deputy speaker achokere zipani zina. Nkhani imene ikukhangati yangwambira mmalere koma tikhale tikuyigadabula mkatikati mwandime. Ndipo iye walemba kuti answer akastomala mosabisa mawu ine ndikusapota amene anathandizira kuti dadi ndi DPP yathu ilowe mboma. Sinali nkhondo ya masewera. Mai Honi Esther Jolubala ndi Honi Victor Msowa anagwira mchito and they deserve my support. Pakadakhalanso wa Ford akanamusapota. Akastomala sinangovuta koma timafunanso kuti ma MP onse akhalenso a DPP zikomo. Malingana ndi kumva kwanga komanso mene zalembedwera pamenepa zikuoneka kuti anthu ena akudandaula kuti koma ino second first amakamaka second deputy komanso second deputy speaker achokerenso ku chipani cha DPP. Limene ndithu tidandaula kuchokera ndithu kwa anthu ena okhudzidwa kunena kuti potsatira kunena kuti zikuoneka kuti Honi amene wawo ndi Honi Musowa Victor komanso Esther Jolubala aonetsa chidwi chofuna kupikisana nawo pa second komanso first deputy speaker. Musawale kuti chipani cha DPP chidasankha Samia Suleiman kuti ndamene akapikisane nawo makamaka pa first pa speaker wa nyumba ya malamulo. Ndipo malingana ndi nyumbayi pamene apakhale speaker wa nyumba ya malamulo, second deputy komanso speaker wa nyumba ya malamulo, first deputy komanso second deputy speaker amakhalapo ndithu atatu kotero kuti Samia Suleiman ndamene ndithu akukapikisana nawo pa speaker umenewu, komano Esther Jolubala komanso Victor Musowa khangati akakhala kupikisana nawo pa first deputy komanso second deputy speaker. Koma ndithu anthu ena kunena kuti anthu ena wakadachokera ku zipani zina. Kondwani Kachamba Ngwira wanena kuti onse amene anathandizira kuti chipani cha DPP chilowe mboma ali ndi mphamvu komanso ufulu okapikisana nawo paliponse, ndipo onse atakhala DPP palibe vuto kumeneku ndithu malinga ndi kuyankhula kwa Kondwani Kachamba Ngwira. Tikhale tikulowa ku makomenti kuti timve kuti anthu akuchiranira bwanji chimenechi, kunena kuti zikhozatu kuchitika kuti onse akhale azipani pezeka kukhala azipani zimodzi. Musewale kuti last time Gotani Hala komanso Akazombo anali onso ochokera chipani cha Malawi Congress Party. So sizachilendo ndithu kuti chipani chimodzi chitenge ndithu mipando ochuluka pakamaka pa position imeneyi ya speaker. Titentione ndithu ma comment kuti tione kuti anthu akuti chani makamaka pa nkhani imeneyi imene Kondwani Kachamba Ngwira waibweretsa pamodzipa. Inunso mukhoza kuyika maganizo anu mu comment section imo komanso saiwala kupanga like, comment kuti timve kuti nanunso gawo lanu ndilotani malingana ndi zimene zikuchitika ku parliament masiku amene akubwerawa. Maganizo anthu makamaka pa nkhani imeneyi tikhale tikuwerenga motere. Van Patrick Hussein akuti the only difference between Liverpool and Chelsea is that one is poor and the other one is seal. The both of them are water bodies.
ya ndithu kumeneku ndikucomment ndithu semphani zimene tikambira napa kumabe. It is what it is. Paul Masilera akuti kulowa mboma was achieved. APM reminds his cadets that he learned to govern all Malawians. Mpiranduwanga mentality will limit effectiveness of delivering on that mandate given by all Malawians, not only DPP members. Comment ndithu imene kuchokera kwa Paul Masilena. Comment inachokera kwa Legal MW akuti even sky and water blue, so who is me to say no? Ya ndithu makomenti osiyana ochokeraso kwa anthu osiyana. Tiwerengeso ndithu comment inachokera kwa JD Chunga kuti mipando ngati where all parties can contribute candidates ndi bwino kutero to make the parliament more credible, fair and balanced. Yes, those people fought for the party, but let's put national interest above political interest. Ya ndithu amene ndithu nayeso ikapo paganizo ake pa nkhani imeneyi. Tipita ndithu ku nkhani ina makamaka tioneso kuti makomenti ena kuti chani pamene pakuti chipani chimayenera kutenga maudindo onse kuchizitha kupanga zomwe akufuna mosavuta. Balanced AI imangochedwetsa dziko cause otsutsa go yawo amakhala port boma lilephere. Ya makomenti ndithu amenewo kuchokera ndithu kwa anthu osiyana. Tiwerengeso ndithu post ina ichokera kwa amene ndithu kondoka chapangwira amene wapanga post 1 hour ago akuti akastomala line apo ili motere kwathuku. Honi Samia Suleiman speaker, Honi Victor Musowa second deputy speaker, Honi Esther Jolobala Honi Victor Musowa first deputy speaker, komanso Honi Esther Jolobala second deputy speaker. Nkhani zake ndithu zikutolere kumene kumakamaka pomwe tukonzekera kusankha speaker wa nyumba ya malamulo. Komanso kondolanga chamba pamene pamusi wali congratulations by brother Conseil Felix, the new commissioner general for MRA agulu olanga. Ndithu pamagida ena pamenepa ndithu kunena kuti amenewa ndithu ndi ena amene asankhidwa kukhala commissioner wa MRA, Malawi Revenue Authority. Tiwerengeso ndithu post ina imene yalembedwa 4 hours ago kuti akasi dzukani news coming in. Wachiwiri kwa big man Honi Suleiman ngati speaker wapezeka. Honorable Victor Musowa for first deputy speaker koma kumeneko. The matimu athamanga ulendo uno. Congratulations in advance. Uyu kwathu timati tsunami the blues. Ya ndithu makomenti ndithu ndamenewo makamaka pankhani zimene zikuchitika mdziko muno. Tiwerengeso post ina imene akuti mauthenga mu social media akuti Alfred Kadula mmodzi mwa anyamata azikwanje anavuta kwambiri kulilongwe awamangidwa lero. Ya source ndi Julius Miti. Ya ndithu zimene ndi nkhani zina zimene zikuchitika pabalawi pano. Tikhali kupatsana zosiyana kuchokera pompa matsamba Facebook amene osiyana kuti tione kuti ndife tonse tiziyenda amontani. Until that next time ndingoti mbakumana nonse azikomo.
analili pa ulendo mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ochokera ku Blantyre kupita ku nyumba yake ya Page House m'boma la Mangochi. tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.